aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Keldi o zaman ve ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması, elbette siz bizlerni seyir etesiz ve bugün bizlerde ğayet meraqlı mevzu ve bunnen beraber elbette ğayet meraqlı musafirler. Daim olğanı kibi Cemil ağa Karikov ve bugün bizlernen beraberlikte yaş İstidatlı icracılar. Cemil ağa, keliñiz tanış olayıq, daa doğrusı, endi Nialni biz yahşı bilemiz ve mına kemanecimiz, yaş ustazımız. Keliñiz tanış olayıq olarnen. Menim yanımda otura Aliyar Absamatov. O, bizde oquy Aqmeçit muzıka oquv yurtunda, birinci kursta oquy. Ondan evel olar Nialnen birlikte oqudılar, yani Aqmeçitteki birinci muzıka mektebini bitirdiler. Soñ Nial Kiyevke ketti, şimdi anda. Aliyar mında, Qırımda devam ete. Tasilni devam ete. Elbet. Ve, sayğı dostlar, siz endi körgendirsiñiz, bizdeki müit, doğrusını aytqanda, elbette, halq Böyle yırlarından, halq adetlerinden biraz uzaqçadır, lâkin bu kene de Yırlar sazım programması ve bugün bizler meraqlı mevzu aqqında ve bu mevzuğa ait meraqlı eserlerni diñleycekmiz. Cemil ağa, añlağanıma köre, bizler qırımtatar nağmelerine işlenilgen avalar aqqında söz ürsetecekmiz. E, o, o qadar uzaq qırımtatar muzıkanıñ, muzıkamızdan degil, aksine, O, qırımtatar yırlar olsun, nağmeler olsun, işlemeler. Ve bugün biz çalacamız merum bestekârnı, Muşelni, o, Özbekistanda yaşadı ve anda faaliyet kösterdi. Bugün onıñ işlemelerini çalacamız, dört tane eser olacaq. Onı da aytmaq kerek ki, bu eserlerniñ mevzularını bir zamanlarda, bir 30-40 yıl evel, bu yırlarnı, bu mevzularnı oğa berdi bizim belli bestekârımız Fevzi Aliyev. Soñ Georgiy Aleksandroviç Muşel çalıştı ve niayet doquz dane eser yazdı, trio içün, fortepiano, kemane ve violonçel. Cemil ağa, bilmeyim, nasıl oldı işte bu insan aynı qırımtatar mevzularınen başlandı meraqlanmağa? Aslında pek çoq bestekârlar meraqlana ediler qırımtatar muzıkanen. Eñ evelâ mümkün şimdi hatırlama Mihail İvanoviç Glinkanı. O, ilk defa, birinci kere, bir de mümkün aytmağa, Ruslan ve Lüdmila operasında qullandı qırımtatar mevzularını alıp, anda bar meşur Persidskiy hor degen, anda faydalandı qırımtatar muzıkasınen. Pek çoq diger bestekârlar ala edi qırımtatar muzıkanı, halq muzıkanı ve işlete ediler. Şimdi mümkün eñ esas, eñ birinci yer ala, elbette, bu Aleksandr Afanasyeviç Spendiarov. Onıñ eserler pek meşur oldı ve dünyada er yerde bu eserlerni çalalar. Olarnıñ arasında eñ meşur o Krımskiye eskizı, eki dane seriyanı yazdı. Ondan da ğayrı bir qaç dane türküni işledi. Soñra Glazunov, kompozitor, o da meraqlana edi qırımtatar muzıkasınen. Mironov, bestekâr. Soñ halqımızğa pek belli folklor cıyıntıqları bir ad bar, Konçevskiyniñ adı. O tap cenkten evel öyle bir cıyıntıq çıqtı. Anda da bar işlemeler piano ve ses içün. Bestekâr Krasev mahsus yazdı bu işlemelerni. Demek, Cemil ağa, qırımtatar muzıkası çoq bestekârlarnı celp etti. Siziñ fikriñizce, ne içün böyle, ne içün asılında böyle modmı, işte, halq medeniyetine muracaat etip eserlerni yaratmağa ya da bizim muzıkamıznıñ ayrı bir hususiyeti bar? Yoq, evel-ezelden aslında bestekârlar ala edi halq mevzularını ve yaza edi. Kontsert olsun, ayrı bir eser olsun, trio, kvartet, kvintet ve ilâhre. Ondan da ğayrı, qırımtatar muzıkamız pek zengin ve onıñ potentsialı pek büyük, menimce. Daa pek çoq şeylerni andan mümkün almağa ve eñ birinciden istek kerek ve soñra, elbette, bilgi kerek. Ve, Cemil ağa, mına böyle, misal içün, trio içün ya da kvartet içün yazılğan eserler, olar talap eteler, işte, bir belgilengen bir ustalarnıñ icrasını. Elbet. Onıñ içün de, belki, bu eserler mahsus öyle yazılalar, işte, ayrı bir yerlerde çalınmaq içün ya da ayrı bir tedbirlerge ait olsun dep. Elbet, bir de bir kontsert olsa, televideniye ve radio vastasınen, ebet, bu eserler yañğıray. Ondan da ğayrı, bizge pek çoq eserler kerek. Şimdi aytalar, kamernaya muzıka, oda muzıkası Türkiyede aytalar. Çoq yazıq ki, bizge o, bizde o qadar çoq eserler bu yönelişte yoq. Lâkin ileride, men ümüt etem, ebet, bizim bestekârlarımız yazarlar. Zemane bestekârlarımız, şimdi kim, eñ birinciden aqlıma kim keldi, bu Mirziye Halid ve Elvira Emir. Ebet, olar simfoniya bile yazdılar. Ve bu simfonik eserler yañğıradı. Tek Qırımda degil de, Kiyevde, misal olaraq, Moskvada, Taşkentte. Ve, demek, bugün bizler dört nağmeni diñleycekmiz. Birincisi, Yeşil yapraq arasında. Añlağanıma köre, bu ta Özbekistanda, işte, Muşel bestekâr tarafından işlenilgen. Evet, tahminen bir 40 yıl evel bu eserler yazıldı. Ondan da ğayrı, ne mümkün aytmağa, o zaman Taşkentteki özbek kontsertte çalışqan çalğıcılar bir kere onı qayd ettiler, yani zapis yaptılar. Lâkin o qadar yıl keçti ve bugün biz cesürlendik bu gençlernen. İsterdik bu eserlerni çalmağa ve milletimizge köstermeye. Onı da aytmaq kerek ki, bir qaç vaqıttan soñra bu cıyıntıq, yani bu doquz dane eser dünya yüzüni körecektir, çünki basılacaq. Pek meraqlı. İşte, menimce, sizge de meraqlıdır, sayğı dostlar. Keliñiz, endi diñleyik bu eserlerni ve qıymet keseyik. Demek, birinci eser Yeşil yapraq arasında. Yırla sazım ATR telekanalınıñ efirinde, sayğı dostlar, biz devam etemiz yayınımıznı ve işlemeler aqqında söz yürsetemiz. Cemil ağa, men soramağa isteyim, bu, işte, işte bir de bir şartlar barmı? Misal içün, bestekâr ala halq eserini ve Onı işlemek içün bir de bir şartlar barmı ya da bu tolusınen icat, endi bestekâr nasıl köre, öyle de yapa bile? Bu yengil iş degil, eñ birinciden, çünki bilgi kerek, qırımtatar muzıkanıñ inceliklerini bilmek kerek. O, elbet, usulnen ve maqamnen bağlı. Ve, elbet de, bu icat. Ne qadar istidatlı bestekâr olsa, o qadar da istidatlı, o qadar da keyfiyetli eser olıp çıqa neticede. Cemil ağa, öyle ola bilemi, işte, misal içün, bir de bir eserde bu klassik, işte, şartları ve halq muzıkamızda olğan endi añaneleri bir-birine toqunması, bilmeyim, bu yerde bir mesele, mesele peyda ola bilemi? Rizvan bey, baq, şimdi Türkiyeni alayıq, anda ayrı bir janrı bar, sanat muzıkası, halq muzıkası, Türkiyede öyle ayta ediler ve aytalar. Qırımda evel-ezelden de bar edi qırımtatar sanat muzıkası, yani klassika muzıkası, yani muzıka bestekâr yazğan eser, eserlerge öyle aytalar. Elbet, bir de bir yırnı, bir de bir nağmeni alsañ, elbet, onıñ inceliklerini kene de tekrarlayım, bilmek kerek. Ve o, bir taraftan, Garmoniyanen bağlı, ekinci taraftan polifoniya bağlı, daa üçünci tarafı bar, bu fakturanen bağlı ve eñ evelâ, elbette, çalğı aletnen bağlı. Misal olaraq, şimdi pianoda, elbet, unison şekilde de mümkün çalmağa, lâkin pianonıñ renkleri pek çoq, kemaneniñ pek çoq. Bizim ustalarımız, çalğıcılarımız ekseriy alda Kemaneni alayıq, misal olaraq, elbet, bir ses çalalar, lâkin klassik eserde ola bilir eki ses, üç ses, dört ses bile, yani akkordnen de çalmaq mümkün. Demek, ayrı bir renkler peyda ola bile. Elbet, elbet. Nevbetteki, bizdeki nevbetteki eser Kök gögercin yırı, asılda, bilgenime köre, Böyle işlengen eserler arasında belki de eñ populâr sırasına kiredir bu yır. Halqımız bu yırnı pek seve ve şimdi biz añladıq, bestekârlar da sevgen. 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 Demek, kerçekten de güzel yır. Elbet. Ondan da ğayrı, sen yahşı bilesiñ, bu yırnıñ mevzusı bizim bediy filmğa kirdi. Qaytarma bediy. Qaytarma bediy filmge kirdi. Evel-ezelden ayta ediler Kökügercin. Soñra, yigirminci asırda bizde yañı bir yır peyda oldı, Avada uçan samolötlar. Lâkin onıñ maqamı aynı. Bir. Bir. Aqiqaten de pek dülber bir yır. Ve Georgiy Aleksandroviç Muşel meraqnen baqtı bu yırğa ve niayet bu işlemeni yazdı. Demek, begengen. Endi, Cemil ağa, Haytarma filminde anda öyle halq variantı, e, icra etile. E, elbet. Anda bu, şimdi yañlışmasam, men utta çaldım mahsus bu mevzunı, bu yırnı. Lâkin orkestr içün de mümkün yazmağa, işte trio içün, kvartet içün, kvintet içün. İşte men neni aytmağa isteyim, o, öyle oldı ki, o filmde sanki dersiñ, o yır o film içün yazılğan, öyle pek güzel kelişti. Ebet, soñra bu yırda halqımız pek yahşı bile, samolöt, yani uçaq aqqında da. E, mevzuğa da yaqın. E, elbet, mevzuğa da yaqın, çünki bu Amet Qannen bu bediy film bağlı. E, biz öyle baqtıq, nas mevzunı, nas yırnı mülkü, nas yır kelişe. İşte tamam taptıq bu yırnı, Avada uçan samolötlar. Ve men neni aytmağa isteyim, şimdi biz oña kök gögercin desek, belki o başqa bir mevzuğa pek kelişer, belki, bilmeyim, quşlar mevzusına ya da diger mevzuğa. Demek, bestekârnıñ icadı, onıñ incelikleri Onıñ körünişi çeşit türlü fikirlerni, çeşit türlü eserlerniñ manalarını doğura bile. Ve bu yır qırımtatar lirik yırlarına ait. Ve mına, demek, lirika sevginen de bağlı. Keliñiz, diñleyik, neni tasavvur etti, aceba, uzaq Özbekistanda bestekâr ve şimdi biz tırışarıq onıñ fikirlerini duymağa. Kök gögercin devam ete yayınımıznı. Kök gögercin, qıymetli dostlar, yañğıradı Yırla sazım programmasında ve şahsiy menim fikirlerime ne keldi, sanki piano ve tel aletleri bir-birinen sözleşeler, subetleşeler, öyle bir fikirler, işte, er biriñiz özüñiz teessüratlarıñıznı tapa bilesiz, özleriñiz, işte, öz duyğularıñıznen paylaşa bilesiñiz. Ve, Cemil ağa, men soramağa isteyim, aslında bizim qırımtatar bestekârları kimler Bu işlenmeler ceryanında çoq faaliyet kösterdi. Eñ birinciden, o, elbette, bizim merum bestekârımız Asan Refat. Teleseyirciler yahşı bileler, o, Bakuda konservatoriyanı bitirdi ve pek çoq eserler yarattı. Lâkin çoq yazıq ki, 1937-de apske alındı ve soñra, işte, Qurşunğa, onı tizdiler qurşunğa. Pek çoq ziyalarımıznı tizdiler qurşunğa. İşte öyle oldı. Ve esas mesele şunda ki, onıñ pek çoq eserleri ale daa biz tapmadıq bu eserlerni. Bir zamanda men tap o sovet devirinde tap KGB-ge de bardım, lâkin andan da bir şey yoq. Anda da bir şey tapmadıq. Bir qaç tane yır qaldı. O qadar. Pek meraqlı. Demek, dos-doğru belli ki, çoq eserler yazılğanını, amma olarnıñ izi bile qalmamış. Elbet. O yazdı simfonik orkestr içün, oda orkestri içün. Soñra bizim merum bestekârımız Ya Şerfedin. O da çoq eserler yarattı, simfonik orkestr içün, oda orkestri içün. Edem ağa Nalbantov, o da endi merum, o da yazdı bir qaç tane eser. Men Taşkentte böyle bir premyerada da oldım, 30 yıl evel Edem ağanıñ eserleri yañğıradı. İlyas ağa Bahşiş ekseri alda orkestr içün pek çoq yırlar yarattı, yani klassik tarzında. Ve, elbette, bizim zemane bestekârımız, endi olar aqqında ayttım, Merziye Halitova, Elvira Emir, şimdi Yaltada da yaşay bizde Nazim Amet. Bizim meşur kemanecimiz. Demek, işte, bizim bestekârlarımız da sıq-sıq bu mevzuğa muracaat ete, ete ediler. Lâkin menimce daa yeterli degil. Ebet, yazmaq kerek, çünki pek çoq balalarımız muzıka mekteplerde oquy ve olarğa, elbette, eñ birinciden repertuar kerek. Nevbette bizde Variraç eseri olacaq. İşte, bu aqqında, bu eser aqqında ne aytmağa mümkün? Bu da Eserni neçündir bir qaç tane variantı bar. Şimdi men añlata bileyim nasıl variantları. Zurnada bile onı bizim merum meşur çalğıcımız Enver ağa Şerfedin bir zamanda yazdı. Tap Özbekistanda, Orta Asiyada. Ondan da ğayrı, işte, hor içün işlenilgen variantı bar. Ve niayet, işte, trio içün Müşel yazdı. Keliñiz, diñleyik, sayğı dostlar. Demek, nevbetteki bizim eserimiz Variraç yırla sazım programmasında. Yırla sazım ATR telekanalınıñ efirinde, sayğı dostlar. Cemil ağa, siz ayttıñız, asılında Muşel dört eser, dört eser bugün yañğıracaq, doquz eser yazdı. Ve pek meraqlı, nasıl bizim yırlarımızğa onıñ diqqatı işte tüşti daa. Endi biz bugün diñleycek dört eserlerden ğayrı. Ah, qızım, seni bar mında, tavğa bardım. Qara közlüm ayatta bu yırlar kirdi bu cıyıntıqqa. Ve siz ayttıñız, olar bir-bir artından çalınmağa kerek. Elbet, aslında öyle termin, muzıka termini bar, ataka yani. Birinci eser, soñra ekinci ve ilâhre. Doquz dane. Ve olar. Peş-peşe. Aha, ve olar bir-bir artından böyle bir, bir kompozitsiya kibi. Elbet, o, öyle bir meraqlı bir süita kibi bir şey oldı. Aha. Tolusınen işte biz, bizim halqımıznıñ muzıka sırlarını açqan bir süita aytmağa mümkün. Öyle de mülkün aytmağa ve bu eserlerni mülkün elbet bir de bir kontsertte icra etmeye, doquz dane. Ondan da ğayrı men çoq ister edim, elbet, endi onı ayttıq, Ridvan bey, Qırımda pek çoq talebeler bar ve olar Qıdıralar repertuarını. Mına, tamam kelişken bir eserler. Olar böyle serbest tapmağa mümkün bu eserlerni? Yoq, men ayttım, bir qaç vaqıttan soñra, inşallah, o kitap çıqacaq, ebet. Demek, talebelerge diqqat olmağa kerek, talebelerge em de ocalarımızğa. Demek, tezden mına bu eserlerniñ basılması közde tutula. E, daa bir meseleni men kötermege isterdim, Ridvan bey, baq, biz ekimiz, Allağa şükür, çalışamız televideniyede ve öyle bir vaqıt keldi, belkim pek çoq bediy filmlerini, televizion filmlerini, aslında yayınlarnı, ebet, bu muzıkanen qullanmaq ve bu, bu tür muzıkanı teklif etmek kerek, menimce. Çünki o qırımtatar muzıkası, klassik tarzında qırımtatar muzıkası. Pek çoq bizim rejissörlarımız, redaktorlarımız qıdıra işte, tapmaylar. Lâkin, menimce, bu eser ve buña beñzegen eserler çoq kelişir. Ve bu qonuda neni qoşmağa ister edim, elbette, kerçekten de bizim rejissörlarımız, montaj yapqan insanlar bu problemanen sıq-sıq rastkeleler ve mecburlar soñra çeşit, bilmeyim, dünya boyunca çeşit eserlerni tapıp qullanmağa. Bu yerde, elbette, em eserlerniñ, belki olar bardır, amma çoqusı olarnı bilmeyler, em de olar olsa bile, olarnı işte mına böyle yüksek seviyede icra etip yazılı şekilde olması kerek. Elbet, pek çoq Ocalar bar Qırımda, muzıka ocalar, qırımtatar, olar bile bilmeyler. Ve yavaş-yavaş bu meseleni, elbette, kötermek kerek. Ve menimce pek yahşı olur edi, talebeler çalsa bu tür, bu janrda eserlerni, yahşı olur edi. Ondan da ğayrı, Qırımda diger milletlerniñ vekilleri de yaşay, olar da baqsınlar, çünki öyle de pek çoq Rus olsun, ukrain olsun, yahudiy olsun, çufut olsun, olar aytalar, biz tek qırımtatar halq muzıkanı bilemiz. Mına sizge nümüne kibi, işte, Muşel, o da fransız edi, lâkin yaşadı Özbekistanda ve onı da qayd etmek kerek, bizim qırımtatar bestekârlarımız oqudı, Edip Asanov, o, ve Mirziye Halitova, onıñ talebeleri, Muşelni. Pek meraqlı malümatlar. Ve, sayı dostlar, yavaş-yavaş biz yayınımıznıñ soñuna keldik. Yayınımıznıñ soñunda Gider isen adlı bu işte eserniñ esasında yazılğan kenelde, kene de Muşelniñ işlemesi olacaq. Ve biz gidecemiz, elbette, yayınımız soñuna yetip kelmekte. Men ise vade etem, bir aftadan soñra, qısmet olsa, biz kene de körüşerik. Yırla sazım programması ATR telekanalınıñ efirinde. Gider iseñ aqqında, Cemil ağa, ne aytmağa mümkün? Ne aytmağa mümkün, Ridvan bey, bu yırnı milletimiz pek çoq seve, pek belli. Toylarda, dügünlerde işte sıq-sıq sımarış eteler çalğıcılarğa. Ve bir qaç tane işlemeler bar bu yırnen bağlı, vokal şekilde, instrumental şekilde, o şimdi ayrı trio şekilde olacaq. İşte bu yırnıñ mevzusı pek özgün. Keliñiz, baqayıq. Bu fransız bestekâr nasıl kördi bu meseleni? Ve, sayğı dostlar, bu noqtada biz sizlernen sağlıqlaşamız, endi aytıp keçkenim kibi, bir aftadan soñra körüşkence.